Саумыһығыҙ, эфирҙа яңылыҡтар, студияла Фәрваз Рафиҡов. 4-11 апрелдә Рәсәйҙең Ҡырҡыс төбәгендә урам аҙналығы бөтә Рәсәй акцияһы үтә. Сара халыҡ-ара сәләмәтлек көнөнә арналған. Был арауыҡта ҡала һәм ауылдарҙа хип-хоп, граффити, воркаут буйынса оҫталыҡ кластары, асыҡ күнекмәләр, батлдар, ярыштар һәм башҡа спорт саралары ойошторола. Акцияға дөйөм алғанда 5000-дән ашыу кеше ҡушылырға тейеш. Сибай үҙәк дауаханаһы һаулыҡ һаҡлау һәм демография милли проекттары сектарында сәләмәт йәшәү рәүеше алып барыусыларҙы хуплап, халыҡты бөтә Рәсәй урам аҙналығы акцияһына дәррәү ҡушылырға саҡыра. Ошо көндәрҙә улар спорт ҡына түгел, йөрәк-ҡан тамырҙары проблемаһын да күтәреп флешмобҡа сыҡты. Күмәк сарала үҙәк дауахана хеҙмәткәрҙәренән тыш, Сибай медицина колледжы студенттары ла ҡатнашты. Көн-йонсоу булыуға ҡарамаҫтан, флешмобта ҡатнашыусылар дәртле музыка аҫтында саф һауала зарядка яһаны. Сегодня я со своими одногруппниками вышел и делали зарядку тем самым. Беҙ бөгөн төркөмдәштәр менән саф һауала күнекмәләр яһаныҡ. Был зарядка беҙҙең сәләмәтлеккә ыңғай йоғонто яһай. Ҡалалаштарҙы беҙгә эйәрергә һәм үҙҙәренең сәләмәтлеген ҡайғыртырға саҡырам. Мы зарядились положительными эмоциями. Ыңғай заряд алдыҡ. Музыка аҫтында хәрәкәт итеү бик күңелле. Сибайҙарҙы сәләмәт йәшәү рәүеше алып барырға өндәйем. Сөнки хәрәкәттә бәрәкәт. Бөтә донъя һаулыҡты һаҡлау көнөндә айырыуса йөрәк-ҡан тамырҙары сирҙәрен профилактикалауға айырым иғтибар бүленә. Сөнки был ауырыуҙар коронавирус инфекцияһы кеүек үк бик күп кешеләрҙе һәләк итә. Технологиялар ныҡлы үҫешкән заманда инфаркт йәки инсультҡа ҡаршы көрәш алып барыу еңелләшә. Күптән түгел ҡалабыҙҙа эшләй башлаған ангиография комплексы быға асыҡ миҫал. Шулай да сирҙе дауалауға ҡарағанда уны профилактикалау еңел. Белгестәр һәм йәштәр йөрәк-ҡан тамырҙарын эшкә еккән ябай күнекмәләр яһау ыңғай һөҙөмтә биреүен һыҙыҡ өҫтөнә ала. Мы агитируем именно медицинские работники, все население города заниматься активно здоровым образом жизни. Беҙ медицина хеҙмәткәрҙәре халыҡты сәләмәт тормошҡа ылыҡтырыуҙы төп эш итеп ҡуябыҙ. Күнекмәләр бик ябай, үҙ-үҙеңде ыҙалатыу, көсөргәнеш бөтөнләй юҡ. Урта йәштәгеләргә һәм өлкәндәргә уларҙы яһау бер ҙә ҡыйынлыҡ тыуҙырмай. Төрлө яҡҡа эйелеп бөгөлөүҙәр, ырғыу, урында йүгереү, ябай иртәнге зарядка тиер бәғзеләр. Тап ошо ябай күнекмәләр организм торошона ныҡлы йоғонто яһай ҙа инде. Үҙеңде яратыу һәм организмды гел яҡшы торошта тотоу мөһим, сөнки һаулыҡ ҙур байлыҡ. Йәшәү сифаты һәр кемдең сәләмәтлегенә ныҡлы бәйле. Гөлдар Ҡадаева, Александра Юрина, Байрас Байбулов, Любовь Карпова. Яңылыҡтар өсөн. Сибай ҡалаһынан алыҫ булмаған Баймаҡ районының Ғәҙелша шарлауығы янында тәбиғәт ҡомартҡыһы булырлыҡ ағас булыуы асыҡланған. Ҡарағасҡа яңы статус биреүҙә 10 класс уҡыусыһы Тимур Байрамғолов күтәреп сыҡҡан. Киләһе яҙмабыҙ ошо хаҡта. Тимур Байрамғолов Сибай ҡалаһының иң әүҙем йәш кешеләрҙең береһе. Ул уҡыу алдынғыһы, класс староста ғына түгел, үҙе белем алған 9-нсы лицейҙың президенты ла. Бынан тыш, ул ҡала советы янында эшләгән йәштәр парламенты рәйесе урынбаҫары. Йәмәғәт эше баштан ашһа ла, ул яңы үрҙәргә ынтылыуҙан туҡтамай. Күптән түгел ул «Һин йәшәргә тейеш» тигән темаға инша яҙып, минең бәләкәй ватаным, тәбиғәт, мәҙәниәт, этнос бөтә Рәсәй конкурсында 3-нче урын яулаған. 2 года назад мы собирались участвовать в конкурсе «Друзья заповедных островов». И на этот конкурс мы подготовили работу про эту лиственницу. Үҙемдең тикшеренеү эшендә был ҡарағасҡа сама менән 200-250 йыл булыуын асыҡланым. Шулай уҡ уның тәбиғәт һәйкәле статусына эйә булмауы мәсьәләһен күтәреп сыҡтым. Был һорау ыңғай хәл ителеп, шундай үҙенсәлекле ағас мотлаҡ дәүләт яҡлауына алынырға тейеш. Тимур Сибай ҡалаһының төньяҡ-көнбайышҡа табан 300 самаһы саҡрым аҫлыҡта, Ғәҙелша шарлауының 4 саҡрым арауыҡта бөткән Ғәҙелша ауылы янында бик үҙенсәлекле ағасты эҙләп тапҡан. Тикшереүҙәр һөҙөмтәһе буйынса ағасҡа 200 йыл булыуы асыҡланған. Тырыш егетте ярышҡа ғилми етәксеһе балалар биология, экология педагогы Нурия Ямантаева әҙерләгән. Уларҙың ҡыҙыҡлы ғилми эше интернет селтәрҙәре аша киң таралыу тапҡан. Дупло этого дерева очень большое, куда может поместиться с легкостью несколько человек. Был эшенде дауам итеп, ағастар йәнле тәбиғәт һәйкәлдәре бөтә Рәсәй программаһында ҡатнашырға теләйем. Беҙҙең төбәк ҡарағасын Рәсәйҙең оло йәштәге ағастары милли реестрына индертеүҙе төп эш итеп ҡуям. Бөтә Рәсәй конкурсының федераль этабында Рәсәйҙең 58 субъектынан 338 эш ҡаралған. Башҡортостандан конкурстың этноэкология журналистика номинацияһында ҡатнашҡан. Был тема Тимурға ят түгел. Балалар экология-биология үҙәге тәрбиәләнеүсеһе булараҡ Тимур уның менән 5 йылдан ашыу ҡыҙыҡһына. Ул быға ҡәҙәр дә биология буйынса төрлө кимәлде олимпиадаларҙа ҡатнашып еңеүҙәр яулаған. Киләсәген ул медицина менән бәйләргә теләй. Байрас Байбулов, Гөлдар Ҡадаева, Александра Юрина, Любовь Карпова, Рустам Кумушкулов. Яңылыҡтар өсөн.
1 апрельдән 2021 елдың 2 яртыһына газет журналдарға язылу кампанияһы башланды. Ул гадәттәгесә 30 июньгә хәтлен барасак. Шуны һөенсле ай башында ук 5-15 апрельдә ташламалы хакка язылу 10 көнлеге игълан ителде. Бу көндәрдә үзегез яраткан басмаларга артыннан хакка языла аласыз. 10 көнлек вакытында республика басмаларынан тыш калабызның иң төп мәгълүмат сыгынагы булган Сибайский рабочий газетіне бөтә Урал аръягына таралган бердән-бер башкорт газеты Атайсалга Зәки Вәлиди 22 адресында урынлашкан редакцияга барып язылырга мөмкин. Шулай ук Пенсия фонды, Аструм сауда үдәгендә лә һез яраткан газеттәргә язылу оештырыла. 2-36-55, 2-55-02 телефон хандарына шылтыратып, почтальонды өйгә сакыртып алырга ла мөмкин. Сибайский рабочий газетіне 6 айга язылу хакы 750 һум. Атайсал газетіне почта аша язылырга 522 һум торһа, Сибай калаһы Итки Сибай авылы халкы редакцияның подписка бүлеге аша 500 һумга языла ала. Тогры дусыгыз, кәңәшсегез булган газеттәр ел адагына тиклем йортыгызга килеп торуын теләһәгез, ашыгыгыз, почта бүлексәләрендә редакциялар һезне көтәләр. Басмаларга язылуды раслаган квитанциягызның күрсәтмәһен редакция адресына ебәрһәгез, июль айында отышта катнашып, тос бүләктәр отуыгыз да ихтимал. Бұл бүгінгі күндәге бөтә яңалыктар. Мин һеҙҙең менән хушлашам. Һау булығыҙ.